Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Amnano anje nakwakira program yetu ekinyamulungi program y'obusiramu live aha TV West Studios. Omutebeka Nsanka Region Hawasali Musa kandiriza banyinemo Sheikh Idrisa Elias Imam wa Masjid Nur Omulkakoba Mbara nakwakiriza. Atarabantu salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kana wenyine Shekat Hanifa bint Ibrahim nomushomesa wa Nyamitanga Secondary School nakwakira nyama. Atarabantu salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Beto nakwakira mu ndogundi on program yetu ekinyamulungi ey'obusiramu kandi mazima abaruga kusara ejuma kampamengo yabatambura kurungi munonga abarurira nshasha nimwe abaferwa ntugira ngo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So ntwire nimbagira ngo kimwe cyona Qur'ani kakigambaho na hadith hazerizoba twaenda tureba nshonga ekwatire na n'ekihumuro ekiringwa ntureba ngo abana bariyo baza by the way amashomero njye nga closing gone erizoba yes so baza omukihumuro ekiringwa so twine kufayo munonga nkabazire okureba ngo twabasa kurinda abana bitu obutashishikara. So dekantandike na Sheikh Elias Idrisa atushobore ahanshongeje abana twine kuba tubarinda tuta omukihumuro. Naam, alhamdulillah thumma salatu wassalamu على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tumebazamu kama ruhanga watuherezizo barungi izobe lya rimwenzura. Alhamdulillah twaza kusara juma enzura eri kugwa twarugayo ya hwire konka alhamdulillah zona nemba bazamu kama tumusima mukama ruhanga tumushaba aise okusasira kwe ntumaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam abakutureba rutimbo runyamurungi orwa TV West ntubebaza munonga kandi tubebaza na management ya TV West ya Vision Group kutuhereza omugisogo kuguma tugambaho na nabantu bitu bitukutwara mu nsonga z'eddiini. Alhamdulillah abana erizoba bahumura officially omukisa omulungi ogutwatungera izoba kugira ngo nyowe ndi omushomesa na sister Hanifa nawe n'omushomesa kandi tuli abantu abakushamisa amaguru abiri tuli ombi okushomesa okwo kw'eddiini na n'okw'oruzungu so twire omu field ey'okushomesa emyaka mingi niwe ngimaziremu emyaka 14 okushomesa so alhamdulillah erizoba abana bahumura kurugirira tebekanisa ya government ebero mukaga nibwo twabishikwa nshemera kuhumura twena konka roho abahumire nka wikeri abire abahumire already bari omuka so abazire omwaka gona nibaturaho n'abana babo kumara mezi nkana ha mezi 12 akuba ecumwe chatamu yokubanza nichachino kwezi kumwe holiday yokwezi kumwe ni second term naye yokwezi kumwe third term nebe ina mezi abiri hati nigo mezana chamanyisa ngo muzire akira kakumara hono mwana omuka nakache konka nabashimerera kuba nayitebekanisa bukirikare kugira ngo mwana ite twantu murindiro kwa ishomero twine bitukumutamu nabaine amateka agari kukuraterera kurugo mukasheshe mpako omuhango yaza kubyama so noza kushango muka kandi it is a different story niba embera nziba zahinduka so omuzire yabatari atakwegendesereza munonga omwana nabasa kumusisikara ho mukira kakachaka kumara nawe so nyo kureba enshongejo Allah subhanahu wa ta'ala akatujira mu Qur'ani tu'alamu abantu mumanye nama amwalakum wa awladakum fitna abana imari yanyu ninge byobugiga wanya bimwine na nabana nebigezo ninga nekigezo hato muzire we narukundeba TV West oshimira kubana wakimanya ngo mwana wo inomuka nekigezo ruhangana we atugambire so it is trial nekigezo omuziro te oshemero kubano yitebekanisa noza kukira bamota akuba omwana
nosanga omwana oweza owaziriwe kenyini yakusongamu orukumu ati yakubera omwana owakiri omukashisho kazaara akusongamu orukumu ati kandi tukubareba nibabatera omwana ati embeera zoona omuzire noba oshemererwa kuba noreeba omwana wanje namukuzanda warebera ishomero rirungi riwamutwiremu akashoma tamu yagiheza yakureetera ripooti kandi abazire nimbahamisiriza ngu munonga omwana yareeta ripooti erizoona bakureeta ripooti si bakureetereyo orujungu naney'eddiini zoona zikyebere wotakubicenga gye runda neighbor waawe ogwo washomereho arikubicenga akushoborere comments ezirimu azikushoborere ozirebe ningo zo omushomesa wenye omusomesa w'omwana ningo gambe na wasima nibagenda basindikiraho na ekyo bakweta satura erikworeka ngu tamweji ntwende eki na neki na neki sanga bateekamu ntwenda Qur'ani ntwenda ya sarna hata ku mwana namanya nkuri yo mu Qur'ani na ya sarna baseka nibaba restrict munonga babaremeraho ate ejo osanga yakishereka arimo kugikwereza ripoti y'eddiini batiremu comment ngo omwana ogutakusara na dojinga munonga eswala na munonga omuka yali omuka mugendesereze munonga mutuyambe nk'okutwala tugiza hayishomero osanga omuka omuzire ekyo tiyakifa omuziro wimuka mukasheshe warugo mu kitanda waza kusara omwana wa musigo mu kitanda waza kusara juma wa musigo muka so embeera abazire oruhumuro niruringwa munonga ntuza kuba ntugaruka ebiro bishatu kwa kabiri tameru kubanza omwaka 2005 kuza kutandika ebiro bishatu kwa kabiri so noreba ngo obwire niburingwa munonga hakubati oku 12 nkuku nibwo ntukutandika izo nebiro mukaga acyamanyisa twine yo kwezi ebiro abana ebyasigara yo kukwe hawo mu January hata mu January omuzire noza kuba uri kuronda school fees watafire yo mwana aliata oza pressure y'ebintu byakukiza mwana ati osanga omwana agira ogwo mwana nyowe tinkuza kumbasa ati imwe abazire ni muntu shobera abani imwe nimbaho nabo amezana murura wallahi kandi mwa twabashomesa ishomero tumukumanya tura nabo amezi munana omwaka gone turunaba ishomero amezi ashatu agatama kubanza amezi ashatu agatama ya kabiri na mezi abiri aga 35 tukumara nabo kunka osanga bazire bone barura bagira ntirerati batugarukira matandika abahumire last week yahwire atoride batandishe kurura abamwe nibenda kuba sindi kombyaro muze kumurura anko wawe niyo wahumura aroma nombire ningamba hona wajina twanyambuka gamba hona mzee na mama kandi mireho ngunze kamparanze nze koreyo ati abana emiziki manya nza kutekaho program yo kushomesa abana eddiini mu ruhumuro owito muzikita mandene baza kutandika kushoma eddiini amadrasa ati abazire bareta abana bashoma eddiini kugira ngo omwana agumuka atakata yakuzokuna at least ashome ku rugashaha 2 mpaka shaha mushanju abagaruka omuka ahumure akurone ebyo muka kumugamale mpaka ru akatano kunkoza kusanga omwana ari kubyama ari kwimuka shahi na shahita kandi wo muziro omureko mutano kandi manyujwe n'abazire nibaba batari yo mana nibaba bari amwe omwako gwahwire bukaba byo bwire bwa Christmas nkani nza kusaza ishakoko kizinda natembe motoka yo muziro omwe nkamusanga stage yo kutembera taxi ari kugira nanye ni ndabasabaze mbatware akana za fotopotu ante ko motoka tutambula twabire tukikabo shenye aterero omwana simu omwana wabire yaheza senior 4 akana muterere simu zirishaha mukaga necweko ari kumbuza ngo wimuka wa bakwire breakfast bakwereza ihuri noenda kuriya challenge omuzira ariyo nabuzo omwana noenda kuriya challenge omwana yamjera nyenda kubihimba aje asebihimba ebyo birano bya ishomero kandi nibyo akagambe binyobwa nyenda ebinyobwa obirano bya bihimba ishomero ano ende binyebwa naningira bakubagira yakakoko omuzire nkakatamunwa omuzire ari kwesengeriza omwana bambi muka otunge breakfast akamusigo mu kitanda shayi 2 yazo mu town shayina sha mukaga bari kumuterera ngo wimukire wari breakfast bakwereza ihuri
hati embeera egyo omwana niyo yakurramu omumiso n'oteekateeka ki n'okusaala noza kusanga okusaala kukola ki so abaziire nimbashaba twegendesereze munonga abaana biitu omu ruhumuro namulenge kikwatine n'eddiini akuba ebikuza kubiyamuramu ni bingi esimu naza kushika omukali kushikira asimu akuba ishomero tukuzikirizayo naza kushika esimu nayendaho data nayendaho airtime TV yona nabeyindi ebeeruho omusoro programs ezobwenje hati nkeje ey'okweje seddini ey'obusiraamu nosanga takugihereza obwire yahindura ekyano hati abantu bagamba kyabiye waabo ateka firimu ateka music so abaziire omwana enjera ey'okumukuzamu niyo araaba omu maisho okwe so nimbashaba tugezeho munonga kutubaasa tulebe abaana biitu twabakuumira aha musingi gw'eddiini tiddiini yonka ey'obusiraamu konka omuntu wano manya ngu oyina enyikiriza yawe y'okwikirizamu omwana waawe gezaho mureebe atakaaza omu bintu ebitakuza kumuyamba akuba ensi yo yasisikara ebintu ni bingi munonga okwa heeru amiiso abantu baziira amiisho omwana wawe niwe yakuba ali wa famire omwana wawe kega musindika zo wa anko otuuro wa anko manyati abashija bakasisikara n'abakazi bakashisikara noza kumusindika ko ahumureyo oshanga ogwe ankoyo wenyine ni wariyo naza kumukozeza ninga barashange y'abana ba anko oshange nibo bari kuza kukozesa omuhara wawe siski so abantu mwine kutobana n'abana bana ebyo kubasindika ko nakuri ashana wana wesiga omuntu konga kikabiye kiri kirungi ogumena n'omwana wawe ohamira omugugu gwawe obase kumureberera kurungi ngo kukine kubakiri dekanza wa Shekat Hanifa bint Ibrahim kandi nawe yongere kushobora okutwine kubana turebera kurungi abana bito mu cyumure cye kiringwa okureba nkanti bashiska enya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninyebaza Ruhanga ahabwe icyonjo cy'amagara kiyaterezera izuba kureba ngo twija kuganiraho nimwe abantu mwe n'abari kutureba so nitugamba ha kurebera umwana umucyumuro so abazire twine kwegesa abana bitu umbinte twine kubegesa no kubagunjura Allah subhanahu wa ta'ala akagira ngo ya ayyuhal ladina amanu nagira nayetitwe abikiriza qu anfusakum wa ahlikum nara ngo mutinse emyoyo yanyu nana abantu banyu imwe mwenyini banzo yetinse kandi kora hezo tinse abantu bawe nara umurro waquduha an-nasu wal hijara umurrogwe enkuzagwe nana enkuzo murrogwe n'abantu nana mabare uiddat lil kafirin Allah akabitebekanisiza abarajene abatarukikiriza so ekinkwenda kugamba ngu ebiti ombinte bitine kwegesa abana bitu omwana ogu omurro waza kugumteni sota oyine kumwegesa dini neza kugamba ha bintu bitano ebyo ine kwegesa omwana wawe nkiwa mzire w'obuzunaniziwa omucyumure cye kiringwa ekyo kubanza kumwegesa tweta aqidatu salima inkiriza ehkire noshanga omwana namunonga ba mama yaba nagaruka nkayishomero yamuhanka kantu katwaro kateko mukitabo cyananka atija garuka kusinga oriyo no mutamwe mbibombi oriyo no mutamwe micemibi yashiriki kandi Allah katujanga abana tubegese nkirize ehkire so omwana ogwamugira ngo shoma kandi oshabe Allah byorasho mu bikwate kandi obicenge oreke kumugira ngo kwata kantu ako kataro omukitabo cyananka ukata mu ngaro yananka kwenda ngo atarigaruka kusinga hate cyo nikibashugwire so omwana oyine kumwegesa nkirize ehkire ukamwegesa ngo Allah niwe turi kushaba wenka in fact nabi akagira ngo sallallahu alaihi wasallam akana na yihanangiriza abana be yagira ngo idha sa'alta fas'alillah kora beno shaba Allah
wa idha sta'anta fasta'in billah kora bai ne kintu cyone ekikuremerire kigaruzo wa mukama ruhanga niyo yamugambire so abana tubegese enkirize kire mumanyise ngu kalimatu la ilaha illa Allah hine ruhanga uyireho Allah wenka icya kabiri okumwegesa Qur'ani umwana ogwakiri muto atakishire omyaka iriyo bukuru mwegese Qur'ani ombuto bweye namunonga hati obwirobu umwana kwasire Qur'ani nabari wa mani munonga kugira ngo Qur'ani umwana kwa kugishoma ni yerumu amateka agobusiramu ni yerumu emicwe emirungi negese emicwe emirungi umwana kwa kuba yegire Qur'ani akiri muto kwara kureta rije kusonga mukagaro nakugira ngo ti wayanje kunshomesa munyanyaze cye yatugambire ngo umwana we wenyine ni wari jaka kugambira ukashanga nakusonga mukagaro hatso ni tabangu abazire twegesa abana bitu Qur'ani omucyumureje kwenda ngo kubarashome Qur'ani eji nibaza kwihame emicwe kire eyibara korreho obusiramu bwabo ekinde kitine kushomesa abana bitu fara ibn fiddin wal halal wal haram umwana mwegesa amateka g'obusiramu iswala ntusara zingahi umukana azara njo kurebera ngo bazire tine kumira abana bitu muka kugira ngo tuwamsindiko wanyakwento bamsindiko washwento tokumanyogwa kuyaza nubatwaza bata so iwo mzini wo kumanya mwana wawe ni mcho cyo kwenda kumutama niwo rukumanya emcho yo kwenda kumwegesa kunga hatkora mukwate wa mutwara kuriya toramanye iswala bazara namunonga hati obwirobu abana babishi namunonga abazire nimbe hanangereza ijara y'abana babishi kahinduka nibajare bakwenda so ba mama na batata mwena umwana arebuka ngo wamugurira imyenda bakweta hijab na jilbab erikuikaje utambura kumkwata akaza kutambura akabanza yagira ati so nimba hanangiriza bazire enshongezo tuzegesa abana umwana mumanyise ngo okunywa rwakira haramu tishuru kwikirizwa umusiramu mwegese kira haramu na nekira halal halal nekintu ki Allah yakiriza so ekira haramu nacho kimwegese ekira halali nacho okimwegese umwana ashobore kire obusiramu bweye kwara batatungire chance yo kubishoma ishomero konkiwe nko muzire niwe murwanirire umwana wawe ekinde kitine kwegesa abana تعظيم شعائر الإسلام والدعوة إلى الله تعالى كويجسا أما الشريعة يوسلام إبيكشومسا amateka g'obusiramu for ekyo kureberaho nk'abana babishi abarukuza kushwerwa hasitine nk'abana bahereza university alhamdulillah umwana taragumaho ngo naza kugumaho atagire mbushere so abazire namunonga ba mama na batata umwana ogumwegese ngo mwana wanje riyo nozo mbushere konka abcd ekina neki okikwate omushija tuba kumugambira kubi omushija nibamukwata bati kandi niwe oyine kwera byoti omumakoko aho koraki aho riyo nozo ekiri kushembayo ta'limihi al-adab wal-akhlaq al-hamida umwana ogukumwegese emicwe emicwe na nentwaza enungi entwaza nungi omuru batahi bawe ombazire bawe ombantu bakuru noshanga omwana nkanyina yamweta mjati ati bishimama tukureba ngo naruhata ati nyote ndabikore oshanga abana baro batyo so really abana tine kubegese emicwe mirungi kurebuka ngo itenka bazire tuba turabya kubi kandi nitwe tutabarabya kubi okay barakallahu fikum nijamna nanje wahora twine habana bito kureba ngo twabegesa ebibyona babase kandi kuba abantu baronje kandi baseganyuramo mu nsomo na ahera inshallah ta'ala so turi tutakagira mu kahumuro ndekanza wa Sheikh Ilyas Idrisa na wayongere kushobora ahanshangeje barakallahu fikum ntumebaza munyanyazi
Sheikh Hanifa ebigambo bitaano ebyatwereza omuziire arukwenda mukama ruhanga kandi arukwenda omwana we arukumwendeza ebirungi akabire yakwasire nk'akakarama kabihandika hansi akuba n'ensonga nkuru munonga omuziire ekyokubanza omwana ayina kurebera ariwe abaziire abayokoba kutureeba abaana ekyo ori kukora kyona omwana wawe ari kukureeba omanye nawe naza kukikopa naza kutandika kukikora nikyo ori kureebera abaana nibo bakuba bari bato munonga aba kandi aba bato munonga bo nibakwata munonga kuba emitwe yaabo obwongo bwabo tibukagiremu refresh takagiremu ebintu bingi so noza kushanga omwana ekyo ori kukora kyona omuka naaba namasteringa nakiteeka omutwe nikyo ori kureebera wareeba nibazaana ebyobukyebe ebi nagezaho imitatinga mama na taata ebi bakukora omuka nosanga omwe ngu yaba mama ondijo yaba taata eri yatuma babona n'omwana noteekateeka ngu nibabiye nibareeba omuka dadi hati nkanyuma azombire nindugamu zitukusara asiri nahuruma omwana muto hati ningira amazire nka top arikugambira mutaahi we omu miiso g'omukazi ondiijo arikumugira ngu iwe ninza kukuteera nka dadi ko arikuteera mami mbanzire mbire nintambura nayemerera nahinduka enyuma nareeba omwana we agamba ekigambo ekyo arubeeraho omukazi omukuru ashitami arikubareeba akwasira aha munwa atari kumureeba yamugira ngu mami nateera dadi ngu dadi nagenda ateera mami hati iwe ninza kuteera nka dadi ko arikuteera mami hati nayebuuza hati ogwo mwana ekyo yabireebire ngu taata nateera nyina kandi n'omuteera aruho so ensonga nk'ezo abaziire twegendesereze munonga abikwatine n'eddiini ekyo ori kukora kyona omwana wawe naaba nakopa agaranga omwana naaba nakopa kandi kyona ekyarikwata nikiza omutwe niweka akatabani kanje kiina ameezi 2 na weeks 3 konka akamanyira ngu narugamu zitukusara nahikomuka ninyiyayo Qur'an hata umwe ningenda ndugamu zitinstamu omuntu wagikwira abayimukire hata nsanga ndi asimu agenda hariya agiyayo agindetera baba soma hati oreba ngu ekyo akakima ate ekyo kyagiro mutwe akuba nandeba buri kasheshe nasitamanto muntebe narugamu ziti nokushoma Qur'an ate ekyo nakimanya yahurra n'ebyakureba TV hati nka hati yareba TV akahurraho bakusoma Qur'an nagira ngu bariyo nibasara kunka takegire gamba je kunka nakugira ngu inakuya ngu bariyo nibasara hati nko mukasheshe rizo nandiyo nindeba chano ya Tanzania bakusoma Qur'an bakusoma surat al-Kahfi yiza yanshanga honstamim ndukurikiriza bakutranslate ngo mu Ruswahili yiza yangira ngo baba sali ngo bariyo basara kunagamba mu Ruswahili ngo bariyo basara so oreba ngu ebyo byamugiro omutwe yahurra adhani kakobe emiziti yona ne yazina aba baheza kwazina bari abazina yahura ne bazina agenda yayenkito ze aiza amanya ngo ati naza kumusiga wati akubana anya bayazina ni nzamuzigiti hati na yayenkito baba twende shari musikiti tuzamuzitukusara hati noreba omwana emyaka 2 norengu yachenje hati kyatayiro mu magarage ekyo nakimanya so ekikumanyisa ngu yanarebe bibi yarebe bibi byarukuza kukopa so ningamba abaziire twegendesereze munonga generation eje yeturumu abaana bitu bari informed munonga nibamanya buri kimwe very exposed nibamanya buri kimwe so embeera ezikwatine na ahamico y'abaana nka sister Hanifa kuyakireta tushemere kucegendeseza munonga abaana aroha abahereza senior 4 senior 6 bari omuvaka baza kuronda emirimo batandika kukora bakora okuna noku osange esente ziyatunga ezari kutunga zinche
kwingana n'ekintu ekyayina nk'esimu maze okay barakallahu fikum nani wanje reka tuze omukahumura ntugaruka watakaga إبراهيم خليل الله إسماعيل warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Amnani wanje nakwakirayo mugahumurako ndeka tugumize muna program itu nyamurungi program y'Obusiramu live aha TV studios nchinemo Sheikh Idrisa Elias Imam wa Masjid Nur Amerika Koba Mbara hamwe na Sheikhat Hanifa bint Ibrahim omushomesa wa Nyamitanga Secondary School. So turi tureba nshonga nkuru mnonga ecyumureki ekiringwa abana bagarukire omuka konka abana abinji tureba no shangani basisikariro mu cyumureki kiringwa ayishomera no barwaye bari safe bakikomuka oshange mwene bintu byashize akiza kuzayishomero baba cheverenda oshange binenda abamwe bina kakoko kasirimu ebintu ebi batizire nabo ninga ebi batarizire nabo kuruga ayishomero. So twine kufaye munonga okureba ngo abana betu twabarinda kurungi munonga. Sheikhat Hanifa na nyenda ogamba kigambo cha freedom emirundi mingi kugira ngo ati abazire bona nibakora bona nibakera kora omushija n'omukazi kuza kurunda kikomi oshango omukozi niwe ari omukana n'abana abana bine freedom y'abana myingi munonga noshanga nakora ekyakwenda na taya yanko kwakonda nakora ki. So tugambira freedom eji eshisireta abana bitu kandi twine gukora ki mukoresha mukahumuro kama zena kuramtsi aba Ukanga Islamic Center Rugaga Katuntu tubakira mwena abaru kutureba ahashaheje. So ahashongejo ya freedom y'abana abazire twire munonga abana obusinge obusinge serize omnyankore nagirangu charenga warenga omugorra so abazire ahashongezi intumwa ya Allah sallallahu alayhi wasallam na tujirangu omuzire naija kubuzibwa omuzire ninka amana tushete ki omurisa amana ninka shirika ntwaza kushita ki obuvunanyizibwa ningo obwesigwa bwango buyambi omuzire obwesigwa narisho obuvunanyizibwa ruhango byamuhire n'omwana we kandi naija kubuzibwa aha bwesigwa obyamukwasize aha kiro kyempera bukuba kiriyo ekyo twena ntukimanya. So entumwa ya Allah sallallahu alayhi wasallam ekagirango warajulu ra'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ul anhum ngo omushija wena n'omurisa aha bantu be ahli baytihi abantu benjuye kandi naija kubuzibwa aha rubo yagirango wal mar'atu n'omukazi ra'iyatu ala bayti ba'liha wa waladi wa hiya mas'ulatu anhum kana omukyala omukazi nawe n'omurisa aha bantu benjuye ahariba n'abaana be wa hiya mas'ulatu anhum kandi naija kubuzibwa aha bantu abo. So aha nshongeji sister Hawa eya jirangu ngambeho nco naretereje iji hadithi ebigambo ebitugambo byitu tugambo byanje n'ebigambo by'entumwa ya Allah. So aha nshongeji neza kugamba aha peer groups abanywani babana bitu abana bitu nibabi n'abanywani hati uchikanko wire bumwabazyo amteresu hati natunga programu tuze out hati niko kagambo kahanjira tuze out tuze kunyamu kandi tubari mu vacation tuze kwiham vacation. So ushiko ochireba zabashanki 12 neshweka urebana naba yatamwa kenda yazwara kariya. So atumbuza hati shunoza akujangu umyani wanje yanyita so abazire nimbagirangu omwana ogu okwa hakuza abanywana abakuzamu n'abanywana barungi nari emche yabo erieta banywana b'umwana wawe no bashaki aba bakuza ku meetinga baba bari abantu barungi bakuza kushoma nkaha bintu ebyentunguka bakuza kugira ekibaye yuzusya kugira ekibayega ntibashitine nshonga konka kushanga ngo umwana
no mureka ashoro munju agenda nko kwakwenda tiya kugambira na kugambira umureka ahari zire ntwaho kastanyewe natekemere yanje nariya ahari zire nwakora ki nwari kumanya so abana tutake kubaho businje bwingi ntuza kubashisha nyensi umwana naije kubuza kugire nguma miti wabe nonde kankagenda ntyo ochumkwata nenda umbuza nkashenda yarge nguma mini wanchirenga jina nkukunkwenda so abazire abana tubarinde ahabo kubanyese wowe nyine nwarije akakubuza akagushonga mu kagaro uje tumami ni tarafireho akakujuma hato mwana ubwo businje buwamu habu karengesereza nyesi anubuza kuruga mu kindi so abana tureke kubaho obusinje bwingi nizo wa antu wanje nizo wa anko aba anko omwana mukumiro muka zabashahemwe abana bone bahereze kutaho umunju wallahi okay barakallahu fikum so de kanze wa Sheikh Ilyas Idrisa atushobore hakigamba cha social media mukama social media ekatwizira hazesitira abana leta ensonga ejo yona ne bugaruka omuvuzonanyizi wabazire omuziro gutakumanya omwani cyo kubanza simu akagiye ayine simu najikoza usanga nabo mwe kandi omuziro bundi tuwe yajimuhire konko michwe eyabantu abashikirire ko twareba mu Qur'ani mu byafayo ebyabireho Maryam wa arukuzara Nabi Isa alayhi salatu wassalam kuba musangira ariyo mu kisenge bamutire ayine byo kuriya kandowe akarishe enkuru atakumanye ibyo kuriye ebi tuwe yabimuhereza tuwe yabiteka munkakasanga ayine byo kuriya yo nari yambuza ebi ibyo kuriya byarugaye Maryam yamgira ngo byarugowa wa ruhanga hati omuzi abazira bamwe takufayo no kubuza omwana esimu ejo yoyine ojihire kantaka kugoraraga esimu ejo ojihire hata bana bali ya social media noza kusanga omwana nabali ya WhatsApp ali ya TikTok biyona ari kutahe bintu mbwene biri kushwazana konko muzira atakuchimanya no kuchimanya ngo mwana ine nesimu abamwe ashimanya no kuchimanya ngo nyine simu onkati nkomisiki sangomisiki ine simu takumbuza no yakubari yomuzo omuzira shomero kubuzo mwana ngo ije simu ojihire abenshi natandikira yecho akuba sosi yabyona uzo mwana kutandika kuza Facebook Twitter X what YouTube nabaye nesimu niyarukosa kubomoka nuza kusanga amakani make munonga aginiza computer nachi orugari yeshesimu abana bazomu arubwa sento kuba buri yo mbyaro ninga no mutawuni za play games sango mwana wirobona na marara na rugomuka omwena cyayabura no kujinywa achera apuru achera a play games azana bazina arukurazani akabura kwetingisa hokache no kushora angaze kusara kunko sango muzeti yafayo obumwe nabazire umwana na kusabanye nesimu na munonga ba mama nuba kukira munonga kuhereza abana amasimu ni babakora mama mukozero mu mahango abana kusisa simu akuba kusisa abana akuba ba mama bo hangayine kuyabanjire bine okusasa no embabazi zamani usanga omuzire tiyafayo yakwate simu yagereza omwana na data roho mwe kandi mu taxi ndikurugisha koko kusomesa okwe basajja yindi kushomesa omuzire omwana kahereze P7 omuzire yaza ishomero kumwachira nkastamira nabante bemu entebemu omuzire akwate omusingu mami mpereze simu mami akwate umushaho ajiyayo atamburuze ngo ninga obana wendasho ningashi ajikwata hereze ku ya scrolling ati yataho data yatandika kurona ati mami yamgira ngo nkwereze na headsets nkwata headsets mami yeyo na headsets so munshaho azimuhereza ati arebe byarukwenda
atakayomberera abajo mu taxi abireberaho hati yebuuza omwana yafayo n'okumbuuza pepeji ebyere eryeta ninga egiye kozirota akashika namusaba esimu mama yayiye esimu yagimuhereza omwana akasitamire nakuriyo mu misho bamusitamisa kuriya mami yasitamire ko nyuma nga omwana wanjye nda kusitamina wa amwatira muyayo amukwasa esimu so tarafireyo kureba omwana naza kureba ki we yagumiza muna wari kureba mu misho iri kugenda ari kuganira ki konko omwana wari asimu so nomuka omwana asitama hariyo mu ntebe akwiyaho esimu hati osanga bazi bagana daddi bamuyaho esimu mami bagimuyaho baza social media konka abaziire tiyafayo kumanya omwana social media n'abaana areba ki so abaziire emico y'abaana okuza kutandika kusisikara aye bakutuura honka n'abatera kusisikara environment omwana yakutuuramu emico y'abamuka yaba eriyo ntumureberaho ngogo omwana ayina emico yatina emico ntuza kukirebera mwana tumanye ngo muziire abaziire nakoko niko bakutwaza batyo so social media esisira abaana munonga abaziire twegendesereze munonga omwana wamuhereze katuni tomuronderayo bwa katuni zobwa obukushomesa nkaza nakebyo bya yasarna kandi wejike mayaza katuni zimwe na zati zikashishika noshanga harimo ibintu bitakuchenga so omuziire fayo munonga social media omwana yarukuzaho naza kureba ki data yakuguma nakusaba sente ati mu data okamuhereza naba naza kukora waka naza kukora research because hati nka ebitukushomesa ati new curriculum nenda innovations omwana must be innovative aine kuba omuntu arikuteekateeka munonga arikurunda arikukora research konke omwana asanga nikyetenga mu data hati omwana naza kubiheraho roho wako wenkwenda omuhereze akore uze kureba omwana ari omu bindi yaza kureba ebintu bya pornography ebyaki by'obushambani naki so omuziire tubabe kwegendesereza munonga ansonga ya social media nkamunyanyeza uko yagamba sallallahu alaihi wasallam akagira nti kullukum ra'i mwena mulya nibakweta okurunda mulya abarisa twena tulya abarisa omukusoma omurungi kutulya twena tulya abarisa sister Hawa nomulisa oyina omusiiza oyina abaana oyina kuba n'oriisa omuka ab'okuriisa n'omusiiza wawe n'abaana na sister Hanifa nico kimwe nanye nina omukyala nina abaana so Ruhanga naza kutubuuza nabbi akagira ngu twena tuli ab'okubuuzibwa aha buriisa bwitu okariisa ota abaana bawe ngo Allah kuyatugiza mu Qur'an nti ya ayuha alladhina amanu ima bakwikiriza bashariza omukikiriza ku anfusakum wa ahalikum nara mutiise emyoyo gyanyu mutiise emitima yanyu omurro n'abantu banyu nabo mubatiise omurro konka tokuza kutandikira abaana ba murranwa abawe bali endeme abawe basiba TV basiba social media uza kureba abaana iba konka abaana abakukyera music tibayine byokora konka abawe bayoko munokukira emberezo buli muziire afeyo munonga kureba ngo abaana emico ibiza nayo akuba omusonga enkuru munonga mu masomero ekikurizaho munonga kukora is to instill morals into the students no kubatamu emico emirungi wasanga ishomero itakuteekamu abaana okubateekamu emico then itishomero konka ishomero ntubana tugezaho munonga akuba amateeka gonka getukubahereza neberinka Qur'an koreki muzo mu kirasi bazo mu kirasi muza breakfast bazo mu breakfast muzo muzigiti kusara basara muzo mu prep bazo mu prep mwaruga ati muza chayi muzaneho kumura zashika chayi zite mu rugeyo batamburira beragero amateeka hati ni nsabo muzire wena bahikomuka baza off program bajirugaho hati system eriye y'ishomero yazagaruka y'ishomero kandi tumara wiki yona tukwiruka nabo kubagarura system yitu bahumurireho hati tutuhereza tukosamani minjo mu wiki rukubanza receiving aba konko inabo ino kwiruka nabo muzo mu prep muzo mu kirasi oyine ku receiving abanda gate akubati bakwizira izo baru
muze muzuki kusara hariho darasa hariho harakati zibateekaho muze kusitama musome Quran wapi abaana tebakubiza babenshi omukaba kahinduka so ntusaba abazaire nimwe muteeka amateeka omwana muteereho obwire kuruga shaaha ezo noza kureba TV zeshaaha zeswala zo zahika TV ogirugeho kuruga shaaha 9 mpaka 11 nyendo kureba oli omu kitabo babakorere timetable y'omuka baba batakozire ekyo abaana tibaratungemu nanakaki. Okay, barakallahu fikum. Ninja mwana wanje wahura akire akatwata twaza kuhenderera aha kampani kine ekiwayigamu ninga shitwa kwizusya abana mubarinde abako abashija bazuzuyira misho na nabakazi bazashaka umukazi niwe ninga bakozi nkaho oshange ni wari nashisho mwana wawe so twine kufa mbweno mufe y'umunonga abana mbare na yabakuzire nabakiri mwana na yabari mu university na yabari senior 6 mwine kubafaho munonga okureba nkani mazima tibashiskara mugo munshitame nabo mugambeho nabo mbabuze biri kubashasha babibagambire mbikoreho mbitereze kandi babase kubakoronji omunsi ombita hanasigand hawasale musa nabanyinemu Sheikh Elias Idrisa Imam wa Masjid Nur Kakoba Mbara hamwe na Sheikh Hanifa binti Ibrahim omshomesa Nyamitanga secondary twaturentire banshonga yecyumire cyo kirengwa so twaza kubendeza okurara kurungi ohada assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.